Оттон Таатта улууһун оскуоланы бүтэрээччилэригэр эмиэ тиһэх чуораан чугдаарда. Быйыл улууска барыта 192 оҕо оскуоланы бүтэрэн, олох киэҥ аартыгар үктэниэ. Оттон Ытык Күөл үһүс оскуолатын быйыл уопсайа 96 оҕо бүтэрэр. Дойдуга бэриниилээх буолуу, киэн туттуу тыынын иҥэрии билиҥҥи кэнчээри ыччаты иитии-үөрэтии биир хайысхата. Ол да иһин буолуо, тиһэх чорааҥҥа оскуоланы бүтэрээччилэр долгуйан туран дойду гимнин ыллаатылар. Выпускниктар бары да улууска, республика араас күрэхтэр, конкурстар кыайыылаахтара, үөрэххэ, общественнай олоххо көхтөөхтөр. Бу күн бары истиҥ тыл кинилэргэ ананна. Мин 11 сыл устата олимпиадникпын, элбэх туохха призербын. Учууталларым үөрэттилэр миигин үчүгэй, элбэх ситиһиилээх, үөрэхтээх киһи буолан аатырда. Бу бүгүҥҥү күн биһиэхэ 11 кылаас үөрэнээччилэригэр долгутуулаах. Ол эрэн оттон олохпут инники өссө биир хардыы буолар, улахан хардыы. Бэйэм уйулҕа үлэһитэ буолар баҕалаахпын, психология өттүнэн барыахпын баҕарабын. Бу 11 сыл үөрэнэммин бу оскуолабар миигин үөрэппит учууталларга улахан махталбын тириэрдэбин.